Nyob zoo, nyob zoo sij hawm tshiab na. Hnub no ces peb mus puag nram nroog ib hnub los tos tau tus ntxhais xeeb ntxwv no tuaj ces coj kiag nws tuaj mus pem teb na. Coj kiag me ntxhais Nkauj Oo tuaj mus pem teb lawm. Puas sab thiab me ntxhais? Puas yog? Qhov no koj av koj cov qhob noom tuaj mus rau tais laus ntag puas yog? Pais, nqa pais lawv tim teb seb. Peb mus lawv pem teb seb kuv me lawv ua teb li cas hnub no, peb cia li pais nram kev ib hnub ces twb tsis tau tuaj nrog lawv ua teb li. Ua teb puag tid na, peb sawv daws mus ua ke tim teb os. Tsam no ces wb tuaj txog tom teb lawm os. Wb tuaj txog puag tom teb lawm na. Pais los me ntxhais, pais puag pem tais laus seb. Hnub no tais laus, nqa ib hnab qhob noom rau tais laus no na. Nws yuav hnab qhob noom no tuaj rau tais laus. Nws me ais tab sis txawj txawj xav mas tuaj saib tais laus tseem yuav ib hnab qhob noom tuaj rau tais laus thiab. Nco nco tais laus li puas yog? Pais pem tais laus seb. Kuv me nyob pem na. Tuaj saib tais laus, nws yuav hnab qhob noom tuaj rau koj no has kuv me. Yuav hnab qhob noom ko tuaj rau koj no has kuv me. Nws yuav hnab qhob noom ko tuaj rau koj. Tais laus muab qhob noom rau koj. Me mus so ib pliag rau. Sab li peb mus so ib pliag rau. Peb mus so ib pliag zog rau na, sab sab li ces kom kuv me mus so ib pliag zog rau peb mam rov qab tuaj ua teb. Peb mas ua teb tas ntau tas tas li os. Tag nrho tej no rau puag tim qhov teb puag tim ces yog tus niam laus li na. Tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd tab tom ntim qos na. Me nyuam yaus mas ntshaw qhob noom tshaj plaws, pom nqa kiag qhob noom tuaj xwb mas khiav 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 tuaj tos. Me Oo nco nco ab maim li no ces me Oo yuav tuaj mus saib ab maim puag tim teb qos na, ab maim ntim qos puag tim. Ab maim neb, koj tuaj thaum twg xwb na, ab maim neb laib sib nrog thaum twg xwb na? Puas yog li ntawd ces koj tuaj thaum es neb tseem me nyuam yaus xwb. Tsam no es nto me nyuam hluas nkauj, rov qab mus sib ntsib seb puas sib nco qab os. Ntev mas sib nco kawg li na. Tsam no ces lub hnub qaij nroos mas tej toj roob hauv pes mas zoo nkauj kawg li os. Nyob ntawm no ces pom kiag lub roob puag tid mas zoo nkauj tshaj plaws, pom lub pob tsuas daj. Ab maim koj puas nco ab oo os? Los, koj puas nco ab oo? Oo nco koj li no, oo tuaj saib koj na. Maim txaj txaj muag rau oo lawm. Yog koj txaj txaj muag rau oo no, oo twb nco koj, oo thiaj tuaj saib koj na. Maim txaj muag rau oo li na. Sib ncaim ntev ces maim txaj muag rau oo. Neb. Neb tseem laib qos tsau hnab, neb yuav laib nyiaj lauj? Tsib hnab los? Tsib hnab ces xya hnab rau ob hnab ko yom? Neb tswm ib hmos no ces tag kis neb kheev tswm xwb ces tsis tag es. Tub ntsuag zov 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 noog dav kub tsheej tag hmo yom. Ho sawv ntxov ntxov rov qab los zov noog dav kub. Li no ces yus zov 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 noog dav kub tsheej tag hmo ces yog yus ua qos tsheej tag hmo. Ho sawv ntxov ntxov los zov noog dav kub rau los yog rov qab sawv ntxov ntxov los ua qos xwb na. Nej cov qos ntau ntau no neb yuav laib nyiaj ntau. Laib xwb xwb ntag. Qos ntau tshaj plaws li na. Lub roob pob tsuas daj tim no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Nyob qhov no ntsia mas qab pob tsuas daj rhuv zoo nkauj tiag tiag. Ua koj tuaj nrog Maiv nyob ib pliag no koj puas tau zoo siab os? Los, ntev tsis tau nrog Maiv ua ke mas nco Maiv kawg li puas yog? Nrog Maiv nyob nyob ib pliag zoo siab ces wb yuav mus tim teb dua lauj. Ib chim ces, ib chim Ab Maiv koj pw pem teb no koj mus nram tsev a? Chim nej mus nram tsev los Ab Maiv? Pub npua pliag rov qab tuaj los? Ib pliag Ab Maiv mus nram tsev ces Ab Oo ib leeg pw pem teb no xwb lauj. Maiv nyob nyob ib pliag no zoo siab ces wb rov qab mus tim teb yom. Wb rov qab mus tim teb, ib pliag Maiv nkawd ntim qos tag no ces nkawd mam los. Kuv tuav xov tooj neb thaij los? Kuv tuav laib kawg. Na, muab los kuv tuav thaij nrog neb los. Thaij duab rau nkawd na. Na, sawv ua ke los. Laib lauj. Li ntawd na, ces Nkauj Oo nco nco Ab Maim no ces tuaj saib Maim ib pliag no ces wb rov qab pem tim tsev, rov qab mus tim daim teb tid wb yuav pem khaws qos thiab. Ces mus khaws qos tej ib pliag tsaus ntuj seb puas laib tsuav qos no na. Ces Ab Oo rov qab mus tim teb lawm. Ab Oo zoo siab kawg li yom, rov qab tuaj laib pom Ab Maim. Ntawd lauj, wb rov qab mus tim tsev lauj. Ntawd na, ces peb mam sib ntsib dua.